Sucedió, sí, sucedió en la plaza mayor entre los juncos jirones, la tarde asquerosa, calor y humo de palidecer venenoso, lo escrito sobre un frontón enlosado, o se pierde o mejor se borra adrede, ya no sé. Se trata de ajustar el amable instrumento de escribir, de darle osco una cierta libertad del pensamiento. Escribir sutil como si no, anotando, recitando, olvidando casi. De mis manos, en mis dedos manchados de furioso alquitrán, su mano pequeña extraviada, solemne ahora por esa ecuación demoledora de las perspectivas. Ojos como perlas antiguas amonedándose, escafandras azules a la vera del camino. Esas imágenes de un recuerdo turbio, aún intactas, imperecederas. Pochoclero, barbudo, caimán de violencias. Girando, por ejemplo, el cigarrillo como una emanación de confianza, un estallido real sin atributos ni consecuencias directas. En espera, un mundo por delante, un desierto amarillo. Son sus hijos, pensé, lluí fulgente por la ranura, preciso el corte. Otra vez, incluso si la brevedad habitual desespero tiende a compaginar, ir frase por construirla como se pueda, contundente. Saqueada la voz, arenosa, y en los bolsillos siempre una botella vacía color esmeralda. La vida breve, la vida entera en un hormigueante y fugaz minuto. Me callo. Un golpecito enigmático en el fondo del placar que creíamos vacío. Calle arriba en el desorden único, abismal. Y sobre los árboles, sobre los eternos jardines, pájaros brillantes de humo. Infancias. Caminando como un poseso, mis pies destruidos ardiendo. Adjetivación poderosa, isla flotante. Sobre el terraplén pasaron en escala menor 12 policías tuertos, su fantasmal estela explayándose. Noches de vómito en solitario, herido de muerte sobre el ridículo tobogán de bronce, arriba, abajo. Desde mi mangrullo senil, observo unas tantas señales de humo. Andrea con sus hijos, noviembre 12, zapatillas sobre la tierra caliente. Tiresias. Enteramente agradecido y por otra parte habiendo cerrado toda posibilidad de conjetura, ya en la forma correcta de aquella revelación cotidiana de poseerla a diario por completo descargada de pasión. Y volviendo siempre al error tácito, por duradero, de dejar caer palabras de despedida, ese despreciable mínimo e intrascendente que no alcanza a doblegar el presente. Dentro de la sombra proyectada en ese cielo raso de la habitación para mejor planear una salida efectiva a la pena. Momentos antes del último giro atenuante, cantaban perdidos en la clara inmensidad la serina, y ni siquiera un eco emotivo admitido a modo de ritual acompañamiento. No era ese el lugar donde encontrar la calma o la dicha futura de ya no estar. Pequeñamente incursionaría en la fanfarria solicitante del bar buscándolo en el líquido rumor de las botellas. Más él en ese momento que ella, fidedigna a su manera de hacerse humo y abandonar la partida. Mientras el viejo contempla la pantalla oracular improvisada en el techo. Y en la escena siguiente, la lógica de esa clarividencia se impone hasta abrir el fuego, barajando acontecimientos rara vez embarcados. Entonces sucede que,
Al poco tiempo de haber cruzado la frontera y sabiendo que todo esfuerzo resultaría insuficiente, ella decide abandonarlo a su suerte, cerrando así la perfección de su estilo ciertamente tan pero tan impalpable. La tarde es luminosa y de vez en cuando una gaviota planea sobre sus cabezas. La pareja, que a esta altura del relato y de la tarde no ha dicho nada sustancial sobre lo que está sucediendo, se encuentra de pronto con un alambrado. La situación no tiene nada de particular, salvo por el hecho de que uno de los dos ha decidido quedarse, mientras que el otro asegura que preferiría aventurarse en territorio enemigo. Podría afirmarse que poseen una o dos razones de peso con las cuales argumentar. El otro mira o hace como que mira el romper de las olas sobre el borde arenoso. Vistos desde una duna cercana, parecen escapados de un póster o de una postal algo cursi, de esas que se venden en las mercerías de barrio. Los minutos corren y él, aunque también podría ser ella, no sabe bien qué hacer, o mejor, sabe lo que sabe y está cansada de ese saber. La playa es larga y podría tener la extensión del mundo. Sin embargo, el alambrado es diferente en cada tramo. La pila arde porque el sol no tiene piedad con los extraviados, con los prófugos de las extrañas caravanas diurnas. Memorial del palo borracho, encaje número 2. Hay en el cuerpo, hay en el cuerpo, hay en el cuerpo ese aire apesadumbrado de la caseta que se adhiere y se nos pega como una segunda piel. ¿Qué del juez? ¿Qué de sus silencios abarcándolo todo como una red de acero puesta al fuego para afirmar la carne, el torbellino vacilante de la carne? Ay, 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 persiste a pesar de la imagen regresada del torbellino estallado. Palo borracho, palo. Pensar en la máquina, en el tatuaje de la máquina restaurando su desvelada sentencia. Pensar en el enjambre de sensaciones que nos depara la visión de un cuerpo torturado, con los signos vitales apagándose. Detrás de los ojos, en esa extraña claridad, el oro falsificado de un tigre, su claraboya marina. Una levita, una levita, una levita, en sus patillas, palo borracho, palo. Está también en lo que se dice, en lo ya dicho y enquistado, en lo que ha sido dejado de lado para que no estorbe ni manche el borde poroso de las conciencias. Es el lenguaje un virus persistente, dice el gran engranaje. Un ojo de mar en el que se hunden todos los esfuerzos sin redimirse. Palo borracho, palo. Está en los gestos, en el reflejo de esos mismos gestos ambiguos. Hablo de la profundidad del mal heredado, de eso que en las aulas, plazas, camas y hospitales se repite hasta la locura. Oh canción, allí viene el unitario, perro unitario. Multitud de manos, rostros y risas desdentadas matan a un unitario. Rezaría breve el periódico de un siglo después, un siglo acaso menos atormentado por la culpa y el desprecio. A ciegas, reptando en el légamo atroz del matadero, la turbamulta achacosa tenía otra lectura de la llamada así realidad política. Inundada de un pavor celestial, se hundía como un animal de tiro en la descomunal riada. Percibir ahora las toscas defensas levantadas por este joven poema costumbrista. Truzado la federala, canción de entrecasa, de cuarto cerrado el sol de enero, por mero derroche o vocación, inclusive una vertiente muda, deshecha, lentamente llueve, llovía, palo borracho, palo borracho, palo. La caseta, la mesa,
la exacta corporalidad de los bandos, la indignación como llave afectiva. No hay cambio sin dolor, decías, mis muelas fueron profanadas al amanecer. Llovía, la carne escaseaba, en la esma, con levita, hay en el cuerpo, en los alrededores de ese espacio neutro, presencias vacías de todo coloración. Andamio, entonces, de una fundación propulsada desde las oscuras entretelas del barro. Eterno vaivén, oh mata 7, allí viene un unitario, perro unitario. Será leída como una violación, la primera, como una fiesta dionisíaca de los sentidos humillados, como la bestial expresión de las pasiones desheredadas. ¿Acaso no será bombardeada esa misma pasión, esa plaza, un siglo después, cuando verá caer de cerca las aproximaciones teóricas, los homenajes torpemente encubiertos, las lentas perversiones del buen decir? Entonces, como ahora, llovía, dejaba de llover, y desde lejos se veía venir un pájaro renegrido, un pájaro con levita. Hay en el cuerpo una mosca proclive la obsesión, mancha de un porvenir incontrolable. Palo borracho, palo borracho, palo borracho. No sea tan pesado. Son dos textitos muy pequeños. Este texto es el cierre de un primer texto que se tituló El Umbral, una memoria, salió publicado por Carbónico Ediciones, una muy buena edición que hizo Claudio Rosales en su momento. Y bueno, esto viene a ser una especie de ciclo, de cierre de ciclo, ¿no? Voy a terminar con dos textos. Uno se llama Balada de Robert Smith, que es una especie de delirio de pensarme a Robert Smith en el desierto de La Habana. ¿Cómo llegué hasta acá? Sentado en la cresta de un médano rubicundo, recta la espalda como la de una estatua que sopesara la importancia medular de sus actos. Desde entonces, la de efectos venideros que vi. Tiraba piedritas de colores y en el fondo de la hondonada las sombras alocadas se estremecían de placer. Mientras la osamenta del viejo caballo poco a poco desaparecía comida por el salitral. ¡Qué situación tan inesperada! Lejos, muy lejos de las caravanas y sus placeres, el agua de mi cantimplora se había llenado de bichitos borrachos de luz. Como globos reventaron las ampuelas de mis pies. ¿Y qué pasó después? Tengo clavado una imagen, un reflejo más bien minúsculo justo en el medio del cerebro, una alegoría de cómo decirlo, los heraldos negros de aquel pago. El horizonte se achataba rumbo al gran desierto. Era la nada misma. Y para terminar, muros, murallas, murallones. Murallas como líneas divisorias de algo largamente mantenido en secreto, vedado al bordonero sutil de la excitación y de la duda, al morbo indistinto, quizás nunca antes percibido, de esa contaminación plena de sentido propiciada por los antiguos proveedores de murallas. No es, no podrá ser jamás la franca ilusión de salir indemne luego de la primera escansión burocrática del ser. En el nombre del Padre todo se ha hecho, se hace y justifica. Un servil pleonasmo. Todo vuelve aterido a la foja cero en la conciencia del primer nanosegundo de la creación. El primer hombre, la segunda mujer,
imágenes residuales, ambas de un símbolo pergeñado por siglos en el interior de las catacumbas circulares del omnipresente control. Murallas, putas murallas, solemnes murallones historiados de la vida privada de Dios. Fugarse, estancarse en las variables discursivas, en la muta verbal de una misma nada. Murallones de adobe, de cristal, de acero fundido, murallas forradas de signos, yo muescas fantasmales. No hay escritura sin padre, no habrá, no puede haber muerte en el signo que no lleve el garabato vacío de su autoría. Murallas del buró que permiten reseguir en el tacto las estrías fronterizas de cierto esquema mental anclado en la orilla. Fieles, esquemáticas, interpretadoras, sociológicas, filosóficas, taumatúrgicas de ese moribundo claroscuro iterado en el cuerpo social. En estambres vacíos donde decías, creyó entender que entendía. En redes de ovarios obligadas a comportarse como gélidas fábricas supeditadas a la fiebre uterina del capital. En complejos insolubles de anos, pijas y vaginas, mapas de lo fluido eléctrico incandescente socavando la supuesta entereza retórica, verticalizada y dogmática sobre la que se erige la preciosa es de las instituciones. Murallones de papel, de cartón, de alambres de púa, murallones de carne humana, muros de piel fría, ardida, evanescente, altas murallas demarcatorias donde van a morir sucesivamente el trasnochado cisne del ángel exterminador. Murallas, murallones cercando redes de extensos páramos industriales que son la costra fosilizada de las grandes ciudades modernas. Cascajos, chapas, neumáticos, basuras, botellas, perros, blancas zapatillas pendiendo del lánguido tendido eléctrico, barrios brotados del interior mismo de la tierra que refulgen efímeros como fragmentos de ignotas y por oídas constelaciones, sombría línea de negrura bajo la cual se esconde lesa mezcla la suma total dialéctica de los puros sentidos desmantelados. Imágenes de esas mismas redes supeditadas al mapa horizontal de la ciudad, en donde los últimos sobrevivientes deambularán con los ojos enrojecidos. Murallas, murallones, muros, entre muros, murallas de fuego, rojinegros bloques combustibles que como tumores maléficos se expanden más allá del obeso trazado del horizonte. Murallas astilladas por una voluntad de poder, por el ejercicio del poder de una voluntad siniestra. Archivo, polvo de archivos, sangre en sable, tacuara, sangrienta bala de cañón, hambriento Mauser, memorabilia de la docta clase sacerdotal. Como los que estancan, delimitan, fijan, circunscriben, cierran, circunvalan, privatizan, estigmatizan, discriminan, aíslan, identifican, pormenorizan, psiquiatrizan, encarcelan. Murallas manifiestamente taxonómicas del lado polirrítmico, allí de la ley. Hubo algo al principio, un líquido cayendo en cámara lenta sobre mi cabeza, un llanto, aplausos y luego nada. Y hubo también euforia y emoción y recuperada tranquilidad por haberme salvado de tanto horror pasado. La respuesta, el gollete alegórico, está en el reverso de las murallas. ¿Y mi voz? ¿Dónde estaba mi voz? Rota, esparcida como semilla, goteante, eyaculada en el aire, clavel del aire, clavelina. Murallas del buró, dije, mapa escondido, vigilado. Del otro lado de lo dicho, más allá de la voluntad enunciativa, en la pupila del ojo, en la sencillez abstracta de anos, pijas y vaginas, está Dios, su fantasma. Gracias.